Primary le tungsiahte, sorry, a nuaisiahte. Thu na ngai uh hiam kong cihna maw? Primary le a nuaisiahte inn tungah video en ding. Na kahto vo le, den ciang, hun man ciang inah, an nek ma deuh maw, an nek ma deuh inah, nu le pate inah, ei a ciat dawnto ding hiang. Ei a ciat i dawn kei leh amau an ngawl ding hi aw. US dan a i zuih kei leh, for safety i cih dan mah inah, naupangte pen a pualam khawng a tai thei ahih man inah, nu le pate inah ei a ciat den ciang samto ding hiang cih tua a kiphawksak kik hiang ei. Nung nipi inah ka innkuan unah Charlotte ah thusinna pia inah ka va zin thei uh a, pawlpi mite kuamah peuh in hong thungetsakna uh tawh kilawhcing inah, tha kingah thei mahmah. Tua ahih man inah lungdam hang, Topan minthanna tang tawntung ta hen. Mailam ah ZCC Columbus Topan ah US gam sung bek hi lo inah leitung mun tuamtuam ah hong kizelsak ding a, ama min a ding inah ama na sem zo semsem ding inah Topan pawlpi mite hong zang toto ta hen. Ahih leh tuni inah i thulu ding inah kisikkikna, kisikna, repentance ci inah thulu hong gual ing ei. Hih tawh kisai inah hanthotna pia ni ci leng 10 val bang om in ci inah. Tuni a ka gen ding pen nung nipi a Charlotte ah ka gen tawh kibang lo ding hi. Tua ahih man inah kisikkikna i cih pen leitungah a thupi mahmah, mi khempeuh a ding inah a hun zui a kisikkikna i neih theih ahih leh leitungah mi hampha pente hi ding hiang ci masa in gen nuam hiang ei. Tua leh ka zi neih kisik ing a ci i om kha hia papite? I om kha hia, khut lam teh ta ve ua le. Ka zi kikhawm kei le bel maw, ci pa. Ka pasal neih kisik ing a ci khawng i om kha hia? Tua zong dena dan mai kha inteh. Leitungah khang nih nungta hi leng pawh tua ka zi bel ngaihsun kik lai ding ka ci khawng i om hia le? Tua ka pasal bel ngaihsun kik lai ning ei ci om kha ding hiang. Kisikkikna i cih pen tuamtuam om inah, US ka pai a kisik kik ing ei a ci zong om thei kha ni inah, a heng damdam inah tua kisikna bei maw? Bek tham lo inah kisikkikna sungah en lehang, gentehna inah pawlkhat gen nuam lai hang ei, kisikkikna veve. America ka tun inah Manglai sang ka kah loh, ka kah pah loh kisik tak ing ei a ci om leh lungsim siangtho takin a khut lam dih ve ua. Lungdam hang ei, dena sang school la kilam zaw ei, lungsim siangtho tak maw. Lungdam hang ei. Tuni a khut lamten tu zawh kum 5 ciang na lap nawn loh nading inah tuni inah tawm ei gen dih hiang. Tua tak ciang a lungdam lo kisa pen niangtui bang taih nuam ding na hi ve. Tua thu gen nuam hiang. Tua leh, te naute, tuni inah kisikkikna i cih pen bang hi mawk hiam? Repentance i cih pen bang hi mawk hiam ci inah i lungngai khawm ding hang a, tua kisikna inah kei a ding bangzah manpha hiam cih leitung thu tawh hi zong, vantung thu tawh hi zong inah lungngai khawm nuam hang. Masa inah Sawltak lian 12 a neu 2na en lehang, hih leitung mite bangin na om kei un. Hih leitung mite bangin na om kei un. A hoih a deihhuai a kicing ahi Pasian deihna in bang ahi hiam ci-in na khen theih nadingun na lungsim uh bawlthakin na lim uh na kilamdangsak un, ci ngiat hi. Hih leitung mite bangin na om kei un, ci mawk hi. I theihsa mah bangin ah Jesu i neih khit ciang, Jesu in pali gumpa i san khit ciangin ah, Jesu in a kha tawh hong ciamtehna i sungah a kha, Kha Siangtho hong nungta in ah, ei pen leitung mite hi nawn lo, vantung gam mite hi ta. Tua ahih manin ah vantung gam mite i hih khit tak ciangin ah leitung mite bangin na om kei un, na gamta kei un, a na ci nuam na hi hi. Tua ahih man ci le sa lunggulhnate, ci le sa ngaihsutnate, ci le sa gamtatnate, ci le sa i deihna khempeuhte nialin, Kha Siangtho deihna i sunga om, Kha Siangtho deihnate liansak den ding, liansak ding. Tua hileh Kha Siangtho mun hong la semsem in ah, Kha Siangtho deihna in ah hong uk semsem ding ahih manin ah, tua in ah bang hiam cih leh kisikkikna pan a hong pai ahi hi. Tua kisikkikna i neih kei a hileh, kum kipat a i neihsa mah bangin ah, Galatia lian 5 sunga Kha Siangtho gah i cihte pen i gahkhiat theih nadingin ah, ci le sa i deihna khempeuh i dokul, i phawksim, i muhsim in ah, hih pen i zawh theih nadingin ah Kha Siangtho mun pia in ah Kha Siangtho mah kizosak den ding. Hih sungah Pasian deihna bang ahi hiam ci-in na khen theih nadingun ci. Pasian deihna thei i hih leh Pasian i deih loh zong thei cihna hi pai. Amen. Pasian i deihna thei ngei. Tuni-in Pasian deihna khentel thei ta ngei i cih leh Pasian i deih lohna thei cihna hi. Ka zi in ah bang deih, ka pasal in bang deih cih i theih leh pen a deih loh thu thei cihna hi pai. Tua man tua na theih, a deih loh thu na theihte pen kisik dingin ah, na zi lungdam nading, na pasal lungdam nading a na bawl leh nupa kikal nuam. Tua pen na pasal i deihna, na zi deihna hi pai. Tua ahih manin ah Kha Siangtho deihna in bang hiam ci-in ah i theih leh, ci le sa i deihna bang hiam cih pen a thei mah a kibang hi ve. Tua ahih manin a nih a pen omkhawm thei lo, kipawlkhawm thei lo, kitawng den, kilang neih den. Tua ahih manin tuni-in ah kisikkikna i cih pen bang hiam cih leh, ci le sa deihnate, ci le sa lunggulhnate pen i phawk simin ah kizosak lo a, nial den a Kha Siangtho deihna i kizawhsak ding tawh pen Pasian deihna hi ci-in ah gen nuam hi. Tua leh kisikna i cih pen bang? Kisikkikna i cih pen ci le sa deihnate, ci le sa deihnate tawh kigamta kha, kipaukhia kha, tua in ah mawhna hong kaisakin, a beisa i gamtatna khempeuh nusia kilehkikna pen Lai Siangtho gen kisikkikna man taktak hi nai lo ve. Khatvei gen lai ding. Kisikkikna taktak i cih pen Lai Siangtho tungtawnin ah i mawhna panin ah kihei kik, kilehkik in ah Pasian kiang zuatna, tua in ah kisikkikna bucing hi nai lo a. Kisikkikna i cihna a beisa ci le sa deihna, mihing lungsim deihnate khempeuh a hong kipatkhiatna, i ngaihsutna khelna hi. Repentance is a change of one's mind. I ngaihsutna ngiat pen laih ding. I ngaihsutna ngiat laih ding. Leitungah thuman om hia? Leitungah thuman om a ci teng khut lam ding ni, khatvei lam lai ding ni ngoi. Leitungah thuman om hia ci teng. Leitungah thuman om lo hi. Tua thuman i cih bang, Thuman i cih dah, a relative of culture. I ngeina pana hong kizom, i ngeina pana hong piangte pen thuman kisa hi. Ngeina i cih pen i zatdan. Zatdan i cih pen ngaihsutna pana hong kipan ahi ve. Ken ka ngaihsun. Ka ngaihsutna dana kei paupau, ka ngaihsutna dana gamtata. Gamtata zangzang kai cia sawtna ciang kei ngeina suak ahi ve. Tua dan mah hi a, nupi khat a papi khat nupa zong pen i ngaihsutna kibang lo. Ahi a, i ngaihsutna dan taka kigamta, kipaupau in a kizangzang, kizangzang sawtna ciang nupa i ngeina suak ahi ve. Innkuan zong tua dan mah, i ngaihsutna, innkuan dangte sang ei innkuan hong kibang zaw deuh sam ahi ve, innkuan sung pen. Tua pen i ngaihsutna teng gawm khawm in a, pawlkhat ten khiam in, pawlkhat ten khiam zo lo, bangmah zong tua dan a paipai in a, cih ciangin a, innkuan a ihmu baih om ahi ve maw? An ne baih om. Tua pen i ngaihsutna pana hong kipan masa ahi ve. An ne baih leng hoih ding hi ci, i ngaihsutna pan kipan, tua ciang an ne baih pah, zang pah. Tua ciang an ne baih den, ne baih den, ne baih den ci, innkuan i ngeina in a bang, an nek baih. Zan nai 10 ah an ne pan om ahi ve. Ei sung ka thei om hi aw. Tua pen zan nai 10 ah an nek pan zenzen phamawh kei ci ngaihsutna nei ciang a. Tua pan a bang ahi a, zan nai 10 ah an ne. An ne ne, an ne ne na, kum bang zia mah khat zan nai 10 lupkuan ci an ne pan. Tua pen amau innkuan i ngeina suak mawk hi. Tua ciang no, nai 6 ah an ne nek hoih kei ci thei om lo. Amau ngeina hi ven. No nai 10 ah an ne pan ci hoih kei ci om tuan lo. Amau ngeina hi. Tua pen leitungah thuman a ci pen om lo mihingte sungah. Ei ngaihsutna, ei zatdan, ei ngeina dana kipai in a, mi khat i gensia le pen bang hang kigensia? Ei ngaihsut dan tawh kibang lo, ei zatdan tawh kibang lo, ei ngeina tawh kibat lo pana kigensia hi ve. Aman zong tua dan mah hong gensiat khop ding om, bang hang? I ngeina kibang lo, i zatdan kibang lo, i ngaihsutna kibang lo. Tua hi men leitungah mihingte sungah thuman ci om lo. There is no absolute truth among the people. Mihingte sungah pen thuman ci om lo. Tua hi manin tua i ngaihsutnate pen koi pan pai hiam cih leh ci le sa ngaihsutna pan hong pai ahih manin ah, tua ci le sa ngaihsutna in ah Kha Siangtho ngaihsutna, Kha Siangtho deihna tawh kituak maw, kituak lo cih i khinkhai den dih a kisam ahi leitungah i nuntakna. Tua pen thupi mahmah, thupi mahmah thu hi. Tua ahih manin ah i simsimsa Gatali, sorry, Gatali bang ci leng, Galati Lai Siangtho. Kalapau bang suak lian. Galati a lian 5 neu 19 sungah, numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khelhna ci. Numei tawh mawhna, numeite a dih pasal tawh mawhna. Cih ciang i zi hi lo, i pasal ahi lo tawh mawhna, mi tanu, mi tapate tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khelhna cih pen thakhat a kimawh pah sam lo hi. Koi pan hong kipan hiam cih leh, America tu titan ah a bawl. Ya, i sungah bang thu om hiam cih leh, second khat ah ci ve, tek, tek, second khat sungah numei pasal guaktang lim, a sexy lim a kibawl nadingin a second khat sungah 3075,64 kizangkhia hi ci, US gam sungah. Tua limte pen internet ah a en pen 28,258. Second khat sung tek, tek a cih sung bekbek ah mi 28,258 in en hi ci. Google dana, Google om, Google Chrome om, Bang om lai, Microsoft Edge cih khawng, Safari khawng hi ven maw. Tua search engine pana a en pen internet a zang mi 372 in setkan khat sungin ah ci maw. 372 in a setkan khat sung bekbek in ah numei pasal vai search engine ah mek hi ci. Amah le amah kah tawmte pa nai lo. Tua mah bangin ah hih dan a company ten ah, social media lam ten ah minute 39 simin video clip a thak hong den hi ci, khahkhia den. Minute 39 simin ah a thak khat. Gentehna Kalaka, ya, Spanish, mailam ah Zomi ka zong om thei kha lai kha lo dia. Thai, Malaysia, Indonesia, Mangka, Mivom, Mikang, tuamtuam video clip minute 39 simin ah a thak khat a khah den uh hi ci. Tua manin social media khawngah hong suak tak cianga nang thei hi teh, ken thei hi. Nungak tangvalte, nupi papi, naupang kuak, amah le amah hong kah tawm zong om ei. En zong kizong tawmtawm thei hi. Tua ahih manin tua internet, Facebook hi tak ciangin ah, tua ci le sa deihna hi cianga pheksa, meksuk, kim le pamin, kuamah om kei, khat vei mek leuleu. Mek leuleu. Nih vei thum vei mek. Tua pen mi tampi takte buaina hi. Tenate. Tua ahih manin ah tuate hangin ah bangteng hong piang hiam cih tak ciangin ah nupa kal buaina tuamtuam hong piang thei hi. Nungak tangvalte na sawtna ciang hong tam tak ciangin ah numei pasal vai pen serious a zong a thupi ding, a thupi lua zong ngaihsun khol lo. Social media hi zihziah mawk e. Nidang bang lo. Video khempeuh ah zummawh thu bekbek om ta ahih manin ah movie et khawng zong a lauhuai mahmah le kidophuai mahmah. Tua ahih manin ah ci le sa lunggulhnate, ya, a san a vom a kang a gial, a tuamtuam om kha ding ahi ve. A hawt deuh, a hawt lo deuh, a tuamtuam om kha ding hi. Pawlkhatte ya, numeite bang ya lawng pen khawng bang ya, a ka khawng a kilang pian ci khawng ya, ang khawng a bak pian ci zong skirt, tua dante pawl zong sexy. Mi lungsim a nawngkaisak thei puan silh hi. Tuate i etna panin ah i theih loh kal ci le sa deihna a kitungtung hi ta hi. Kha Siangtho deihna in ah tuate en lo, tuate en peuhmah lo, tuate hong kah lian le a pa mah en phei pah. Sermon-na khawng i et ding tam peuhmah hi ve. Tentan piakna khawng, tate koi bang makaih ding cih khawng YouTube ah tun ciang siampi a kisiam lua. Tua pen nang tungah muti, kei tungah muti. A sia pha, kim le pam a lak kim ei. Social media lak kim ei. Bangte ci le sa lunggulhna, bangte Kha Siangtho deihna thei hi hang. Dena i cih dan mah Kha Siangtho deihna i theih leh Kha Siangtho deih loh ci le sa deihna pen thei i hih manin ah, en, oi, hih pen ci le sa deihna hi ei ci a phawk lian a, Kha Siangtho aw, nangmah mun hong pia zaw ing ei. Nangmah in ah ka nuntakna hong luah aw. Nangman ka lungsim hong luah aw, nangman ka pumpi hong luah aw. Nangma tenna innpi hi ing ei. Ci-in ah i video ette mahmah zong i kilamdansak ding. Tua pen ei sep theih thu hi. Ei sep theih thu hi. Te naute. Tua ahih manin ah ci le sa mi ci le sa deihna i kizawhsak tak ciangin ah nupa kal sung hong nawngkai thei in, innkuan sung hong nawngkai zo in ah, a kipat cilna pen bang hiam cih leh, den a i gen ci le sa lunggulhna pen en kizosak kha ahih manin ah tua kipatna hi cih i theih ding gen nuam hi hang. Kitotna, hazatna, hehna, huaihamna. Tun stroke bel tamzaw bel vik zia sam ni mah tawh. Stroke hi zia, lei zia maw. Pawlkhatte bang kei sang siam zaw ni cin ah, ci le sa deihna hi ve. Huaiham lua, huaiham lua, leimang pahpah. Ka bill piak hun ding tung nai lo ciang uah tua zah vik phei na ngei ci, stroke leilei in ah. Inn sap ding bang, inn bill bang zong kik phial. Sawtna ciang i sawma khat leitawi kha. Ahih kei leh i sawma khat mai kha khin. Stroke bek hi lo. Inn sung ka puah ding om, inn pua ka puah ding om. Ahih kei leh deihna tuamtuam. Nupi papite bang le bang le, tutung pen nupi dim kiangah puan khat ci leng, maikal ah nu dawdawn kiangah, nu nuamtheuh kiangah, nu hau nu bi kiangah, sianu kiang zong ci lai sam ni. Kua teng om lai? Kua teng om lai? Sia Mung Tawng in ah, papite kilungnuamsak vo, i ziten puan hong deih lai teng ei hampha hi hang ei ci. Tua dan khat ahi a le, ka zak hiau khat om pia. Huaihamna hi ve, huaihamna. Huaihamna. A nipi sim zaw hen a puan thak silh nuam bang lawh peuhmah ding. Huai. Pasian bia pai ding cih sam hang hi kei ve aw. Model khawng a lak nuam pian dan hi ve leng kilawm ve. Tua huaihamna hi mahmah lo mah tawh. Amen. Tua hi kei cianga ci le sa deihna hi ve. Ci le sa deihna. Kha Siangtho deihna pen bang hi ding ei a, bang hi ding ei a? Piak, ci le sa deih lohna teng huaiham luat lohna. Bang le bang le tua zah, tua zena kha nipi sim bel a na huai mahmah in ah. Kha khat in ah khat vei ta thak bek hi a na, nipi thum a i tang ia piakhia ding ngei ci-in ah. Mizawngte khawng mah piakhia in ah. Tun, i pawlpi sungah zong i piakkhiat ding tam mahmah hi ven. Mission khawng zong tuamtuam, inn lam khawng zong, tun tu laitak zong kibuai mahmah i ciang inn lam khawng khak dingte zong in ah, a tuamtuam, na papite a ding zong leisak zel leu cin ah. Ciang tate a ding zong e maw. Tua dan in ah hong hawmbawl leu cin pen phatuam mahmah ding ahi ve. Tua pen piakkhiatna lam, piakkhiatna lam pen Kha Siangtho deihna hi. Kha Siangtho deihna, piakkhiatna lam. Huaiham lo lo ding. Hih gen tak ciang pawlkhat in bel, a gen dan siam in cia. Huaiham lo lo ding in ah, i deih bangmah i leina ding om peuh leh a ci om zel maw. Tua zong bel huaiham mahmah cihna hi zel hi. Tua man pawlkhatte pen piakkhiatna lam hat het lo napi-in ama ngah nading khawng mah tawh, siam mahmah ci zong om in ah, tua zong ngaihsutna tuamtuam ci ni. Lai Siangtho sung in ah, Lai Siangtho sung en leng, hun nunung ciangin ah, mite in ah, amau i phuahtawm tangthute thupisakin thu gen ding uh hi ci-in ah, a gen pen nam tampi takin zong, a definition, a khiatna kigen thei in ci-in ah. Khatna, pawlkhatte bangin thu gengen in ah, amau thugen nop pen, a thapia ding a, tangthu khawng pia pulpit tung pan a ngaihsun dedan a phuaktawm thei ve. Tua zong lauhuai sang. Ahi zongin a kitel sitset in tangthu phuahtawm i cih pen bang hiam cih leh, Movie ahi ve, movie tangthu phuahtawm. A piang taktak zong om mah in, om mah. Ahi zongin a piang taktakte sanga amau mite lungsim a la ding, mite lungsim koi banga zol thei ding, mite lungsim sukha ding ci ngaihsun in ah behlap zel uh ahi ve. Tua tangthu phuahtawm. Tua ahih manin tangthu phuahtawm movie, video ette pen lauhuai mahmah hi. Kawlka bang en leng ah, Kawlka a nu le pate nungak tangvalte a kiten ding phal lo. Kitaipih, zuma le mathuh tam mahmah hi ve. Tua man Kawlgam mi sungah kitaipih cih khawng tam hi. Korea ka a cit zalan nasia mahmah kitaipih cih ken mu ngei nai lo hi. A mu kha na om leh gen leu cin. Tua man Korea te tua banga nu le pa awi lo a kitaipih, kiteng teitei cih khawng om lo hi. Tua man hih video clip, video i movie te pen teelhuai mahmah, thupi mahmah hi. Nupa kal thu khawng zong, nupa kal thu khawng zong pen video khawng en le ah, tua amau i director te deih dandan, producer te deih dandan a kibawl ahi video tuamtuamte. Tuate pen Lai Siangtho deihna tawh kituak maw, kituak lo ci en lo in ah, sawtna cianga i lungsim ah tuate hong teng in ah, ci le sang teng in ah, nupa kal nangawn thusia lasia a pian ding pen phamawhsa nawn lo. Lungsim ah pen lettui a ai thei ding dan mah tua. Tua le Kha Siangtho deihna bang, Kha Siangtho deihna pen tua zatlan mite phuahtawm, mi phuahtawm, tangthu tuamtuamte en lo in ah Lai Siangtho mah sim tinten, Pasian kammal in bang ci hiam, Pasian kammal in bang ci hiam. Dena i gen tua clip tuamtuamte, video clip tua numei pasal vai video clip tuamtuam zummawh vaite en lo in ah, Lai Siangtho in bang ci hiam, Lai Siangtho tangthu tawh kisai in ah zatlan a kibawlte en in ah, tua pen Kha Siangtho deihna hi uh teh. Tua ahih manin ah video i et sung teng in ah Lai Siangtho sim ta zen lehang, Kha Siangtho in mun hong luah semsem ding in ah, nupa kikal khawng cidam mahmah ding, nuam mahmah ding hi mawk hi ve. Hong nawngkaisak den pen i video te hi ve, video te hi ve. Mite phuahtawm video clip te na hong nawngkaisak den i thei lo kal a, ci le sa teng hi ve. A sawtna ciang pawlkhat te na, pasal ka neih loh hong phamawh kei ci lungsim om ta. Pawlkhat te zi ka neih loh hong phamawh kei ci lungsim om ta. Nupa kikal cidam ding sanga, hih a video sunga pen a pasal in a zi ngek bawl in ah, ahih kei leh tua ci, tua ci, cih dante pawl pen lamen ta. Hih sungah pen ta, a pasal in a zi a deih bangin a leisak in a inn bang ta, pai dektak liang in ah, tua bang na a kichawhnate cih khawng ahi zongin a tuamtuam seihuan sa huai mahmah hi. Ahih kei leh nupa khawng a kitawng in a cihte pawl, ahih kei leh tate makaihna khawng ah zong a tuamtuam, Lai Siangtho tawh kituak lo, mihingte lungsim a ngaihsutna tuamtuamte pen video clip hong suah tak ciangin ah, mite na i lungsim ah tuate teng in ah tuate dan ding a i theih loh kal a zui hi ve. Hih video dan in zui pah ning cih ahi lo hang, i theih loh kal a a kizui simsim na na hi mawk hi, i theih loh kal a tua lamah na na papa kha hi. Tun Pasian thupha tawh Facebook khawng, YouTube khawng sermon pen kicing zi a ta hi. Pawlkhatte bangin ah, ei, ZCC zuat an di, tuni sermon kua di tam? Ei, tua di, tha dah le le, YouTube ah Sia Kam Hau sermon khat ngai ta tham ning. Om thei kha ding e. Sia Mung Tawng, Sia CK Khai, ahih kei leh Sia i paktat, i thangah khat i, Sia khat i, a sermon a ngaizon ing ci deh in ah kikhawm lo. A ngai a, ngai lo kha ding ahi. Ahih kei tuni in ah Premier League, Champion League, World Cup. Tua ahih manin ah tuni bel kikhawm dah mai ni ngei. Tuni puan sawm nuam ngei, tuni zi pai nuam ngei, tuni lengla nei ngei, tuni inn puah nuam ngei. Tuni in ah vai tomtom nei ngei, kikhawm dah ni ngei, tuni in ah inn pan biakna pia ni ngei. Ute naute, inn pan biakna kipia thei mah, inn pan thu kingen thei mah. Zani Sia Khai Bawi a gen, mal khat mal nih thupi sa mahmah ing ei. Biakpiakna mun khempeuh kipia thei mah. Biakinn a biakpiakna piak le inn pan a biakpiakna kibang lo hi. Zato pan zong biakpiakna kipia thei hi aw. Thonginn pan zong biakpiakna kipia thei hi. Gentheihna kawmkal pan zong biakpiakna kipia thei hi. Ahi zong biakinn a biakpiakna piak pen tua kan om lo hi vo, ute naute. Biakinn mah pai tangtang dih. Topa'n thupha hong pia hen a, mailam ah biakinn thak i neih tak ciangin ah, US te dah in ah lam mai le hoih diam aw ci vong aw. Hall pi khat i din in ah, gentehna nitak nai 2, manzu poi om lo, en phot diam aw. Nai 3 dong en ding. Manzu poi man ei ci le kei worship team te ka vuk. Tua dan hi lo kikhawm kim pen la kila kila mata. Hi lo hia le nguai. En piang in mata manzu poi et tak de ci la. E a te hi le bel thokhat ci bilbel e man ma. Tua dan khawng zong Mikangte idea khawng zong mailam ah kisamna mel kithei lo maw. Hih lam ah khangkhang ta dih cia i tate tua dan viang tai le a zawn a ciang nu le pan ut lopi mai cu i khaukhau kul thei mai tang maw. Tua men tua men ci le sa deihna hi ve. Ci le sa deihna ahi zongin ah kei sanna thawng ngen ning in ah, sermon siam pen khat pa, siam muan pen khat pa i sermon YouTube ah na ngaih sangin biakinn hong pai in ah ci ling kauhkauh a, sermon zong a siam nai lo. Khat i Lai Siangtho gual khat bek hong sim ahi zongin ah, tua ama aw ama sim Lai Siangtho tang in ah Pasian kammal ahih manin na nuntakna hih kammal na sem zaw thei vaw. Tua ahih manin ah biakinn mah i pai tangtang ding. Pasian thu mah i masak tangtang ding, ute naute. Kha Siangtho deihna in ah biakinn pai tangtang ni, biakinn pai tangtang ding. Nopna dahna om phial zongin ah biakinn mah pai tangtang ding. Biakinn ah hun i man tak ciang i nopna dahna vai zom to pan ding. Lenglai neih le zong biakinn mah paipih ding, tua khit tak ciangin ah seafood buffet ah paipih ding cih dan ahi zong maw. Ei pen lengla nei ka ciang zong kikhawm lo pahpah thei zel i cianga, tua ni pen kha an ne kha lo i cianga pahmai mahmah i ve, pahmai mahmah. Tua men Kha Siangtho deihna in pen bang hiam cih leh, mun dangah ni 1000 hun i zat sangin ah Pasian biakinn ni khat bek hun i zat pen manpha zaw hi vo, ute naute. Tua ahih man hih thu a tel khat in bel ka thawh zawh laiteng biakinn mah pha tangtang ni ngei. Paulap tuamtuam bel om thei kha in cin ah, nidang in ah, pawlpi mi khat lei nen ah, Siapa aw, kei tu laitak a tui lam kidek zo lo ka hih manin ah zong kikhawm ngam lo hi mai ve. Na kidek zo kei lam phamawh kei, pai in, pai in. Biakinn na sik limlim le Topa biakinn vang nei manin hong ngawl zo sak ding hi. Na nupa uh in ah na kikamtam ni nangawn hong pai veve un. Tate tawh kizomna haksatna om lo nang pai veve un. Biakinn hong sik lim, biakinn ah Pasian min phat khawm, Pasian maipha zong khawm limlim le, tua pen Kha Siangtho deihna hi, ute naute. Kha Siangtho deihna. Tua ahih manin ah hih biakinn i pai loh tak ciang a sawtna ciang a, khat vei pai kei leng nih vei haksa nawn lo, nih vei pai kei leng thum vei haksa nawn lo, a sawtna tak ciang a, Pasian in hong it a ciang hong tawsat ta. Hong tawsat ta in ah, a tuamtuam hong om ta. I nupa ka kikal khawng kingawi ngenge, ka tate kikal ah nasepna haksatna tuamtuam zong om thei, kim le paam haksatna tuamtuam zong om thei. Nat le sat khawng zong hi thei. Sum le pai haksatna tuamtuam zong hi thei. Ci le sa i lunggulhna masak kha ahih manin a sawtna ciang ziah hong let ta hi ve. Hong let tak cianga a let pen bang hiam cih leh mawhna hi ta hi, mawhna. Dena i gen masak hi, nu le pa mawhna hong piang ta. Nu le pa le tate kikal ah haksatna tuamtuam. Ci le sa lunggulhna, zu le sa teep le muam, phete a kipan, lawngkasa tuamtuamte a kipan, i kipat cil in ah bel hong nasia zangzang pah sam lo ahi ve. Ahi hangin ah a kipat cilna mah panin ah en thakhat in ah kiphawk pah lo in ah i letsak semsem tak cianga kitot kiselna, gal kineihna ci zongin ah, kilangpanna ci zong, a sawtna ciang liamna baihna, thonginn nangawn ah zong a kitung thei thu hi. America leitangah pasalten 911 i sap tak ciang bel hong baih nawn lo ahi ve. Numeite sap khawng le phadawm lai ci ni. A tua zong lem tuan kei. Tua dan in ci le sa i kizawhsak tak ciangin ah bang om hiam, a sawtna ciang i lungkia, i lungkia i cia, depression hong lut, si nuam. Tua dan a haksatna tuamtuam hong lut thei in ah, a sawtna cianga Pasian nangawn kimawhsak ta in ah, te naute, a sawtna ciangin ah i kim le paam a i mawhsak theih ding kizong in ah, makaite kimawhsak, i nu i pate kimawhsak, i ute kimawhsak, lawm le gualte kimawhsak. A taktak en ci le sate, i ci le sa lunggulhna na kizosak kha ahih manin ah, tua ahih manin ah hih pen tua tak ciang bang om hiam cih leh thuakzawhna la om nawn kei, kiniamkhiatna cih la om nawn kei, lungduaina cih la om kei, itna cih la om nawn kei. I kam pana gingkhia thu khempeuh pen Jesu lim le mel kisun thei nawn lo. Jesu lim le mel kisun thei nawn lo. Ahi zongin a tua bang hi loin Kha Siangtho deihna in bang hiam ci-in ah i kizawhsak tak ciangin ah, a ninin Jesu lim le mel kisun thei in ah, a taktak maw, mi gensiatte en le hang den a i cih dan a, bang hang gensia hiam cih leh ei ngaihsut dan le ama ngaihsut dan kibang lo hi ziau lel. Ama ngeina le ei ngeina kibang lo hi ziau lel. Ei zong gensia ding cih leh ei gen nop tam peuhmah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho i kizawhsak tak ciangin ah kimaisak zo, kithuak zo, kisangsiam zo bek tham lo in ah, a mi hi lo zaw in ah, aman a ci le sa lunggulhna, a ci le sa deihnate kizosak kha ahih manin ah, hih bang ciang a tung em, mi hamsia mahmahte hi. Te naute, tuni in ah ci le sa kizosak in ah mawhna tawh a kidiahkhan na hih khak leh Jesu kiangah zuan in. Jesu in maisak zawh loh om lo hi. Jesu in ah san zawh loh om lo hi tuni in. Tuni in ah Jesu kiang zuan in. Na mawhnate kisik takpi in ah Jesu kiang zuan in. Kisikna mantak in ah bang hiam cih leh i gamtatnate, i paukhelhnate, i hoih lohnate nusia a Jesu kiang zuat ciang bek hi lo in ah, kisikna man taktak in ah, tua paukhelhna, gamtatkhelhna, nuntakkhelhna a hong piangsak a kipatna ngaihsutkhelhna, ngaihsutna man lo, Kha Siangtho deihna tawh kituak lo i ngaihsutna, ci le sa deihna tawh kituak a i ngaihsutnate khel ding. Tua pen kisikna man taktak hi. Tua pen piangthak khin a piang in ah, i aw khum thei lo, i aw zol thei lo, kiniamkhiat zo lo. Mi tung itna nei zo lo, mi tung hehpihna nei lo, mi mawhna maisak zo lo cih pen bang, ci le sa kihuksak den cihna hi. Tua manin Jesu i neih khit ciangin ah hih ci le sa i kihuksak den tak ciangin ah, thukhupna ka gen nopna, Rom a lian 8 a neu 7 pan, Rom a lian 8 a neu 7 pan 8na, those who are in the flesh are hostile toward God. Ci le sa lunggulhna, ci le sa deihna tawh Pasian kiang a naih mite cannot submit to God. Pasian kiangah ki-ap zo lo. Pasian maipha mu zo lo. And cannot please God. Pasian lungdamsak thei lo. Pasian lungkimsak thei lo. Ci mawk hi. Tua manin tuni-in ah kei Jesu nung ka zuihna, Pasian na ka sepna, ka nisim nuntakna, Kha Siangtho deihna in bang hiam cih, ci le sa deihna in bang hiam cih, a nihna thei-in, ci le sa deihna i leksak simin ah, aw, kei le ci le sa deihna tawh Pasian maipha ka zon hangin ah Pasian lungdamsak zo lo ding cih pen ngaihsun in ahi leng, ci le sa deihna i kizawhsak simin ah, aw, Topa khial ing ei, ka kam hong siangthosak in. Kha Siangtho aw, ka kam hong siansuah in. Kha Siangtho aw, ka lungsim hong siansuah in. Kha Siangtho aw, ka nuntakna hong siansuah in. Ci le sa deihna panin ah Kha Siangtho nangma deihna ah hong nungta siamsak in, ci-in ah i mawhnate kisikin ah Topa kiang i zot ding tuni-in ah kong zawn nuam hi. Galatia lian 3 a neu 3na, hih zahtakin pilna nei lo na hi uh hiam? Kha Siangtho suangin na kipat khit uh ciangin ci le sa suangin na tangtun zo ding uh hiam, ci hi. Ute naute, i sungah Kha Siangtho hong ten khit tak ciangin ah i muan i suan Kha Siangtho bek hi. Ei tha tawh i kalsuan sawm le bel kal khat zong kizo kenteh. Ahi zongin ah Kha Siangtho deihna in bang hiam cih thei ngingen, ci le sa deihna i ki-uksak a, i kizawhsak den khak ahih leh, te naute, Galati a lian 3 a neu 3na in ah limtakin ah nang le kei tuni a hopih ding hi. Tuni in ah ci le sa deihnate kizosak in ah Pasian i taisan kha hiam? Ci le sa i kizosak kha hiam? I lungsim ci le sa deihna i ki-uksak kha hiam? I kam i ki-uksak kha hiam? I gamtatna, i luhekna i ki-uksak kha hiam? Tuni i mawhna pi mah Topa kiang zuan ding hi hang. Mawhneite Jesu in ngai hi, sanggam. Mawhneite Jesu in ngai hi. Tuni in ah a mawhpi mah, nang le kei a mawhpi mah Jesu kiang i zot leh, Jesu in i mawhnate hong maisak ding a, nuntak tawntungna hong pia ding a, amah tawh mangkhawm ding, amah tawh a nungta khawm, amah tawh ukna aana a nei khawm ding in ah Topa in nang le kei hong gumkhia hi. Worship team te hong kahtona hehpihna tawh phatna la sa khawmin i Topa mai-ah kilui khawm ni. Ute naute, tuni in ah Jesu in ah nang le kei ama gupkhiatna huang sungah, ama sepsana huang sungah Jesu in nang le kei hong ngak lai hi. Nang le kei hong ngak lai ahih manin ah tuni ciang dong amah hong pai kik nai lo hi. Tuni i nupa kalah haksatna tuamtuam, i tate tawh kizomna, kim le pam haksatna tuamtuam om kha ding hi. I theih loh kalah Facebook hang zong na hi thei hi. I theih loh kal in ah ci le sa deihna i kizawhsakna hang zong na hi thei hi. Theih loh kal i movie i editna hang zong hi thei hi. I I theih loh kal in ah duhhop huaiham luatna zong i thei hi sanggam. Tuate tang ni ah Pasian kammal mah ci tangtang ni. Pasian biakpiakna, Pasian nasepna mah zuan tangtang ni. Topa in ci le sa deihna hong zosak ding a, Kha Siangtho deihna nang le kei hong tonpih ding hi. Tawmvei dai pak diam? Mitte sina tawmvei dai pak diam? Tuni-in leitung mite gamtat bang gamta loin, ci le sa deihnate kizosak loin ah, Jesu lim le mel sutna hi. Kha Siangtho deihnate lunggulhin Kha Siangtho deihna bangin ah i nuntak zawh nadingin ah, nang le kei in ah hun i piak, nang le kei in ah mun i piak, nang le kei in ah i lungsim i kizawhsakna tungtawnin ah Kha Siangtho in na sem thei bek hi. Pasian nasep zia in ah aana danin hong kai lo in ah, eite mun piakna zawzaw, eite lungsim kizawhsakna zawzaw a man na sem hi. Tuni-in i theih loh kalin ah leitung khuahun luanziate, leitung khuahun luanziate kilumlet in, Pasian kammal Lai Siangtho deihna tawh kituak lo in ah i ngaihsutnate kipaikha hi. Ci le sa lunggulhnate, zongsatna hoih lote, sanggam tuate tawh kidiahkha hi hang. Bangbang na hi zongin ah i Topa Jesu in nang le kei hong ngak lai hi. Ama kiang zuan dingin ah Topa in nang le kei hong sam lai hi. Tua manin i Topa Jesu mi siangthote la dingin ah hong pai nai lo hi. Nang le kei hong khual man hi. Tunin gupkhiat, lungdamna gupngah kitel nai lo i om khak leh, na khut zong lap kul kei, a mai zong pai kul kei. Na lungsim tawng a thei Pasian hi. Nang le nang a kitel pen nang hi teh. Na zi in zong tel kei, na pasal in zong tel kei, kuaman zong tel kei. Tuni in ah gupngah kitel cianna na neih kei ahih leh, Jesu nang le kei hong ngak lai manin ah, nang le kei hong khual manin ah, tuni ciang dong hong pai nai lo ahi hi. Te naute, Jesu nei khinin, ama gupkhiatna sang khinin ah, i theih loh kalin ah duhhop huaihamnate hi zongin ah, lungsim lunggulhna, ci le sa lunggulhna, numei pasal vai ahi zongin ah, huaihamna ahi zongin, leitung huzap in hong zawh laitakin ah, tuni-in i sunga om Kha Siangtho i dahsak kha hi. I dahsak laitakin ah ahi ding man kingaihsun kha in, ahi ding mah in ah kipau kha in, ahi ding mah sa in kigamta kha in, ahi ding mah in ah kinungta khial kha hi. Tuni-in tua panin kisik kikin, Pasian kammal Lai Siangtho gen ahi kisik kikna man taktak in ah, a beisa i gamtatna, a beisa i pauna, a beisa i khelhnate, i khelh lam kiphawk a, tua gamtat hoih lohna khempeuh i kipatkhiatna ahi, ngaihsutna hoih lo, ngaihsutna man lote i lungsim khelna ahi hi. Pasian mai-ah tunin na lungsim na ki-apin, na lungsim khelin, Topa in hong zawhpih ding hi. Ci le sa i zawh loh, eite hong huh ding, eite hong panpih ding, eite tuni ciang dong hong nusia lo Kha Siangtho kilato nai lo hi. Kha Siangtho eite tawh omkhawm lai hi. Tua Kha Siangtho in ah hong zawhpih ding a, Jesu lim le mel hong sunsak semsem ding hi. Na nuntakna, ka nuntakna tungtawnin mite in Jesu lim le mel mu thei ding a, na nuntakna, ka nuntakna tungtawnin mi tampi tak nang i sermon zong kul kei, nang i lasak theih loh zong kul kei, na nuntakna tungtawnin Pasian na semsem hi teh. Na nuntakna tungtawnin mite in Pasian hoihna, Pasian hihna mu thei ding hi. Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Pa Pasian, tuni nangmah biakpiakna hun nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Tuni na mainawm ah kilui ung ei Topa, ka theih loh kal un ah ci le sa kizosak kha in, Kha Siangtho kong lahsak kha hi. Ka mawh ka khelhnate hong maisak in Topa. Tuni a kipanin Kha Siangtho deihnate telin, Kha Siangtho deih lohna ahi ci le sa deihnate kan dal zawh nadingun, ka zawh zawh nadingun ah Kha Siangtho in hong zawhpih ta in. Pa aw, lungdam ung ei, tuni Pa Za Mung le Nu Sung Sungte innkuan in ah US gam mi suah lungdamna, Pa Pasian, amau innkuan bek lungdam loin pawlpi mi u le naute tawh lungdam khawmin nitak ankuang lui uh hi. Ka nek ka dawn uh ciang lungdamna ankuang ne khawmsak in ah, mailam ah zong nangma i zawhpihna, nangma piak thuphate hangin ah lungdam hong ko zo tawntung innkuante suaksak ta in. Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thuphate eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.